Donc j'ai choisi un peu, je me suis fait un peu lecteur de moi-même. Et du coup, j'ai essayé de choisir des thèmes ou des tendances qui m'ont paru significatives. Donc une des premières quand même, un des premiers textes que je vous lis s'appelle, le premier texte que je vous lis s'appelle L'usine dans la campagne. Donc c'est effectivement un texte qui parle de l'enfance, qui parle de l'usine. Il y a beaucoup de textes que j'écris qui parlent de l'usine, et particulièrement des, pas obligatoirement des usines dans le contexte urbain, mais des usines à la campagne, qui, puisque c'est aussi là que je suis né, hein, dans ce contexte, dans ce milieu-là. Et puis, pour la petite histoire, ben, c'est vrai que je travaille beaucoup actuellement à Bourg-en-Bain dans une association. Et un des derniers textes que j'ai écrit enfin, sur les usines, c'est une allusion aux usines du sud de Bourg-en-Bain, les usines de la soie. Enfin, je ne vous dirai pas ce soir. Vous aurez que les usines de l'enfance et pas celles d'aujourd'hui. L'usine dans la campagne. Cette sorte de rêverie que le temps donnait, un jour un mur de soleil, sur la route vide on déploie l'étendue. Comprend son rythme large, saisissant, quasi pourvoyé. Mais aussi travailler les métiers, le ciel rouge des usines, la cheminée flambante de briques. Oui, quand l'horaire, à 6h30, le soir, c'était fini. Dans le jardin, tout cela demeurant, revient, conduit. Du haut des verbes présents, belle, s'éprouve la révolte. Un pas dans l'encre bleue, trop calme pour les enfants, parcourt le bruissement de la soirée, brûle de défaire le monde de champs et de machines, interroge puisqu'elle sonne d'horloge en même temps que le clocher, mais rien pour leur panique. Par la terre des talus qui s'effondrent, et les scories brûlées de la chaudière peu à peu s'affrontent aussi, ce dur second savoir, et souvent il semble qu'on devrait s'en détourner. Faisant les choses trop lourdes, le minerai du monde détruit, abandonné, qui ne pleurerait en entendant ce bruit formidable d'usine, les conversations des ouvriers, comptant le désespoir d'après-midi, la part entière de servitude salariée, la possible colère de tous. Sur le visage d'une femme debout, cependant, au sentiment failli des mots, participe son corps. Elle regarde l'image redonnée de la rivière s'enfuir à quelques pas derrière le taillis jaune et veut croire dans une issue, un souffle, l'été, sous la crête immobile. C'est un instant flottant dans la tension des cantres bleus sous la verrière, le ciment graisseux, l'odeur des cols, la peluche de l'air. Parmi ces bâtiments, dirait-on, rien n'appartient à personne. La terre entière à nouveau se fait petite et libre. Par la porte large ouverte, la durée resplendit dans les arbres doux, dans l'incompréhensible loisir qui élève et retient chacun dans son étonnement. Il y a le calme visage du jour, la laine du givre. Silence brusque, les livres ouverts, les lèvres des chiffres libérés, une aventure posée, sans passion, sans attente, dans l'heure d'étude saisie de pitié. Tranquillement, un humain pourrait dire que c'est Dieu, sa présence sans création, sans démiurgie, son refus. Et boire un verre de vin, parler avec un chat, des empires qui ne gouvernent pas. Il se rencontre quelques propos, des branches inclinées, d'un saule sous le ciel blanc, de mes anges, avec ceux qui partent, par ce brouillard, au travail hasardeux à des kilomètres de là. Bon, il y a des choses qui tournent un peu à l'obscénité, donc j'ai essayé d'éviter ça. Mais bon, voilà, c'est vraiment c'est pas grand chose. Donc ça s'appelle Histoire des trois cigarettes. Par jour, je ne fume que trois cigarettes, dit le percepteur, saisissant l'une d'elles à l'issue du repas.
Il énuméra les trois instants dans un silence étonnant, sans bruit de cuillère, ni rien de remarquable. Ce devint si léger, cette existence. Le bleu perdu aux 24 heures du jour, on entendait ronfler le sommeil, les feux incandescents de la présence. « Mon Dieu, » dit-il sans pleurer, « mon Dieu, dans un hoquet, » dit-il, « ça suffit, je crois. » Et tous font de leur mieux pour l'apaiser. Tous comprennent que deux ou trois choses seulement comptent au cœur. Voilà, bon, c'est un peu un cri pour les percepteurs, mais bon. Là, ce que je vais vous lire maintenant, écoutez, ça fait un peu bazar, mais bon, on est à Noël, donc comme ça, je vais vous dire un peu ce qu'il souhaite. Donc là, c'est sur un peintre siennois qui s'appelle Ambrogio Lorenzetti. On en a souvent parlé parce qu'il est un des premiers à introduire le paysage dans la peinture européenne. Et aussi, bon, il a fait une sorte de grande peinture sur le bon gouvernement à Sienne, on s'appelle au palais municipal de Sienne, et ça a été beaucoup commenté. Bon, moi, ce qui m'a intéressé, là, c'est plus ces premiers paysages qui sont assez émouvants, sont des grandes fresques, et on voit les collines de la Toscane, on voit des paysages marins. Donc je vais vous lire deux de ces petits textes. La ville terne silencieusement. Deux voiles sur la mer se courent après. Le temps où vous allez trouve sa présence sous les remparts, sur les rivages, dans les vergers. On rêve d'être ce que l'on est à l'instant, un départ. Et ce chemin qu'amène à vous la matinée de l'enfance, les buissons, le plaisir pendant les flots. Un deuxième texte, toujours sur Lorenzetti. Et là, c'est celui où on voit le plus le paysage, comme ça, avec des personnages qui sont un peu dispersés dans ce paysage. Les cavaliers descendent et voient que tout déjà va sans frein. Le monde est au milieu de la campagne, qu'un faucheur travaille sans idée. Sous les fléaux, le soleil monte et fatigue. Des sillons avancent dans les champs, avec des ânes et d'autres belles obstinées. À qui lève la tête, se découvrent les bons volumineux de la Toscane, et dans cela le calme où écrivent les vignes, où le jardin des arbres implante sa douceur vive. Qu'un ange place le texte par lequel tout cela restera dans son changement, tel est le souhait d'un fauconnier qui parle, penché de son cheval, à un enfant. Alors, un peu de politique. Non, enfin, bon, si vous voulez, c'est un texte où j'ai repris comme ça, beaucoup de textes comme ça sur le monde ouvrier, mais qui sont entre le souvenir et qui sont, je dis, un peu de politique, mais c'est pas vraiment de la politique quand même. Mais enfin, disons qu'il y a. Donc, je vais vous lire une petite partie d'un passage d'un texte qui s'appelle Travail. Et vous faites, en fait, ce qui m'a agacé, c'est. Enfin, j'ai horreur du mot de travail, je travaille comme tout le monde, hein, les gens n'ont pas le travail aussi. Mais le mot travail avec toute sa connotation, alors, bon, j'ai travaillé avec des personnes handicapées, par exemple, les travailleurs, les non-travailleurs, il y a les gens qui écrivent, qui vous disent, oh là là, tu es sur quel travail, les gens qui font de la psychanalyse, qui font un travail sur eux-mêmes, enfin bref. On n'en finit pas de trouver partout des charmes au travail, et quand on voit l'utilisation horrible qui en a été faite, aussi bien socialement que, effectivement, vous connaissez tous le fameux travail Arbeit macht frei, travail en livre, qui était de Renval, je crois, ou non, il y a un peu chaud, je crois. Bon, enfin, bref. Donc, ça, c'est une espèce de détestation de ce mot. Illustré par des souvenirs et par d'autres passages. Un point où l'on bute. Non pas un point, c'est tout,
Ce n'est pas moi qui décide que ça y est, qu'on en a assez dit. C'est une butée, un silence, comme un accident de circulation des paroles. Ce n'est pas la communication qui s'arrête, c'est la vie. Un coup, un moment en suspens. Le corps n'en revient pas, ne réalise pas. Comme un accident, un coup imprévu. Il dévoile la scène et les acteurs. Une traîtrise à l'égard de toute confiance en soi, aux autres, à l'avenir. La parole qui servait de moyen d'échange s'interrompt. Ce qui a pris sa place, la monnaie de l'échange, vient tout remplacer, aussi vient à manquer, sans avoir à répondre à personne, ni de personne. Lecture à vide des visages vides et muets, des attitudes convenues. Recherche stupéfaite du réel qui se dérobe, qui vient lui aussi à manquer. En moi, rien n'avait prévenu non plus. Rien en moi, pas la moindre trace de langage ou de pensée. Je me découvre seul, exposé à l'absence. Je me demande ce qui arrive, ce que je vais faire, ce que je vais pouvoir dire. Il vaudrait mieux en rester au silence. C'est là que ça se passe. Écoutez cette interruption, cette façon qu'a le quotidien de tomber comme un soufflet. Les bras m'en tombent, il n'y a pas de raison à tout cela. Comment ressent-il cela? Comment ose-t-il se taire? Qui ose parler? Est-ce qu'il y en a qui vivent la même chose? Non pas qui pensent ou qui parlent, mais qui vivent la même chose, ou alors en face de nous. N'y a-t-il que ceux qui... Comment font-ils pour oser? Comment parlent-ils? Mentent-ils? Continuent-ils? Ont-ils le culot? Ne répondent jamais. Comment font-ils pour ignorer et continuer de parler? Qui est-ce? De quoi répondent-ils? La promesse incluse dans toute parole est ignorée. La parole n'est pas tenue. La confiance est dans l'argent, dans la parole de communication de l'argent. La seule parole de l'argent est l'argent. Il ne s'occupe que de lui-même, il m'oblige à ne m'occuper que de lui, à n'être que moi en train de m'occuper de lui, réduit à la misère de n'avoir rien, rien à dire, celui qui n'a rien. C'est comme une honte d'enfant, la raison est aux autres, le livre est aux autres, le langage est à d'autres, la honte exige vers le corps où se cherchent les mots. Il n'y en a pas, il faut les jeter, les ramasser, les prendre, les jeter. De tout corps, comme il y a eu une chute dans tout le corps, et qu'il faut se remettre, se relever. Ne plus laisser de réponse à la question « Que se passe-t-il » La poser, l'objecter, voir comment vont les vies avec cette parole, comment les visages l'entendent et regardent la question. Quand est-ce que ça s'est passé? Que s'est-il passé? Je vais vous dire ce qui est arrivé. Il y a eu comme une chute de mon corps et un silence est tombé. Pas mal de dommages à des rencontres de personnes ou de pareilles d'œuvres d'art, de musique, de tableaux, enfin. Mais là, je vais vous lire des passages, c'est une série de petits textes, il y en a une quarantaine, donc je vais vous en lire 4 ou 5 qui sont sans lien les uns avec les autres. Alors bon, c'est vrai que j'ai choisi de lire tout à l'heure un texte de toi qui parle d'un fleuve, parce que tu viens. Je reviens à ce que Jean-Paul disait tout à l'heure sur les fleuves, et moi aussi, l'image des fleuves, la présence des fleuves, de la Saône, de différents fleuves, est vraiment très importante. Et là, c'est le Rhône, quoi, ça commence par cela. Fleuve. Entre les montagnes, le Rhône ouvre la plaine en puissance. Donne le jour gris son unique passage aujourd'hui. Vers les pêchers roses, les flaques et les buissons d'or de la vallée printanière. Je vais à Valence. C'est un court voyage. Le jour se lève déjà. Un peu chinois. Et là, bon, il y a une... Parmi les textes, les premiers que j'ai écrits, j'en ai pas lu beaucoup, là, mais il y a beaucoup de textes qui étaient quand même liés à la stupéfaction qu'on pouvait trouver devant la mort. Et là, c'est un texte que j'ai écrit pour le décès de la fille d'une de mes amies. L'or. Il y avait partout des mimosas, des vents humides. La lumière, pour sa vivacité, pour les fleurs et les feuilles froissées par sa mère. L'état de beauté de l'horizon nous arrivait sur le cimetière muet. Les yeux noirs, le rire. Personne ne pouvait en parler. Les jeunes fleurissaient, purs, multiples et gais. Et froid, brise à nos pieds, contre l'herbe verte. Ce texte, mystère,
La longue maison, les visites, les lueurs, le miroir où tu es passé, où tu t'es perdu la nuit. Les portraits pendus sur les murs, ils laissent fuir leurs traits. Nous faisons partie des familles, de l'univers, de tout ce que le temps montre et ne retient pas. Prise d'âme, musée de Montpellier. C'est pas marqué. Eau ruisselante, rochers, eau plate, bosquet de chênes, linge blanc, des nuages. Suffit-il de nommer, le temps vient vers nous, bruissé d'argent gris et d'un perpétuel gaspillage des yeux, qui se tient là-bas, grand silence et grand bruit. Une rivière, on descendait quelques marches, on donnait du pain aux canards qui venaient nous voir. Le soir arrivait dans la douceur, immense et familière, faisant des courses à vide, plongeant, riant, faisant attention de ne pas glisser. Fais attention, on se le répétait toujours, eux ils revenaient en nombre, montaient leur col précieux, contournés, riant, magnifiques, sur les satins de l'éclatante brisère. Fin de marché, quand j'habitais à Saint-Antoine, le temps a mûri, s'est ouvert à l'excès, dans un fruit éclaté, orange. L'œil s'étonne, en mêlant le plaisir au déchet. Et je vais terminer là donc du coup par un inédit. Car qui est fait d'une sorte de rhapsodie de textes qui, ou d'impressions qui se suivent et qui semblent ne pas avoir de suite, mais qui n'en ont pas effectivement, mais qui, à mon avis, vont quand même ensemble. Et ça, le texte s'appelle Une fois. J'écris loin, où les poissons dorment et s'enfuient, où le temps tourne pareil aux transparences de l'oubli, aux sculptures brunes et grenues des sables sous le courant glacé. Bloc, assis au bord d'un chemin, un chien rouge défie la forêt sombre et le pays, les feuilles mortes. Le bruit des feuilles mortes que je peux entendre filer sous le vent. Sur le rebord de la fenêtre, le chat observe la foule immense des bruits et du soleil sur la plaine. Événement, elle bonde, pour lui, confusément. Les herbes recèlent un secret de taupes et de souris. Les maisons des humains, on voit, hautes ouvertures, contiennent un calme aussi durable que l'aine chaude. Le peintre a laissé de loin venir la lumière à son lever. Une paisible station, une montagne blanche, un Fujiyama. Il n'avait pas d'âge. Il ne mourrait jamais. Il relançait le soir à l'océan ses petits crabes pêchés à marée basse. Donna la main et faillit disparaître dans l'éblouissement qui efface les paroles. Avec un mouvement de faiblesse dans le ventre. Derrière les bouleaux, fin et haut, entre herbe et lumière là-devant, sur les fermes, voilà que riment sans idée les toits très en pente avec les champs humides, visités par quelques paysannes. Pas moins bavardes que les façades blanchies, ici et là par l'après-midi, elles se reflètent fatalement dans la terre, oubliant si le ciel les regarde. Les regarde sur le ciel bleu, droit, allongé au cordeau. Penchée vers la terre, elle tire des légumes et des salades, leur subsistance parmi les nuages, et ont des vertiges dans la tête, quand elle se relève. Je ne sais pas pourquoi le soir tombe si vite entre nous. Bientôt nous ne nous verrons plus. Nous ne l'avions pas voulu, cela appartient au temps. Vaut-il mieux accepter qu'il s'éteigne, sans bois sec, ni fagot, ni parole? Leurs lueurs vives sautillaient nombreuses au tout début, crépitaient, faisaient silence, attendaient pour bondir avec des yeux animaux, surpris et peureux.
Tu vois bien comme tout ça est bon enfant, dit à cette bonne amie un jeune Thibault qui parle sans l'avouer d'amour pendant le repas et rit de la carrière que son père rêve pour lui. Il rougit, dès le ciel un soir d'été, demande ton excuse de n'éprouver aucun tourment. L'instant jubile de découvrir des leurs et des pensées dans la vie, des histoires, rien qu'à converser. Je ne sais comment dire que je ne sais rien de ce que je, de ce que l'on voit et l'on entend, choses et hommes, terre et lumière. Cela reste un peu entre nos mains, puis cela s'est échappé. Pour cela, les poèmes finissent. Et pour cela, ils reprennent, une autre fois, blanc comme le jour. Going into hibernation. A dusty light erodes the contours of autumn's sun-stained leaves, whose unreckoned nuances of color bear witness to death's diversity. I want to feel this winter in my marrow, at the risk of congealing or clotting, and will soon get ready, go and light the last bonfire of the mind. Prélude à l'hibernation. Une lumière poudreuse fausse les contours des feuilles d'automne tachées de soleil, dont les nuances incalculables de couleurs témoigne de la diversité de la mer. Je veux sentir l'hiver dans la moelle de mes os, au risque de voir mon sang se coaguler, se cailler, et bientôt je m'apprêterai à enflammer le dernier feu de joie de l'esprit. Drunk and disorderly. The year was in full decline. Down in the bay, the derelict sea hurled itself through the night. A hermit at the solstice, I wandered off the calendar of days and roamed the frozen hills, drunk under the winter moon. Bourrée lunaire. L'année se précipitait vers son déclin. Au loin dans la baie, la mer délabrée s'élançait à travers la nuit. Ermite au solstice, me détachant du calendrier, j'errai dans les montagnes givrées, ivre sous la lune d'hiver. Audible silence. Slowly the night emerges from a racing confusion of cloud. I sense a rallying of new energies from somewhere, nowhere, where? In a sort of branching out, enveloping all perceived outlines as I hound the winter moon. Silence volubile. Lentement la nuit émerge de son tumulte nuageux. Des forces nouvelles fusent de toutes parts, nulle part, ou au départ, dans une sorte d'arborescence qui englobe les contours du réel où seul je talonne la lune hivernale. Un liquide un petit peu différent. A glass of Guinness at the zero hour. Poem in liquids. This is beyond all hope. What is the point of seeking the confluence of two lives in the estuary of indivisibility? The source has run dry. All my rivers are dead. The zero hour, my lowest dead. Languidly, before my opaque eyes, the hierarchy of time topples, and the minutes crumble and dissolve into one another as I raise my stout glass to the bitter wisdom of alcohol.
devant une Guinness à une heure tardive. Un poème en liquide. C'est sans espoir. À quoi bon chercher le point de convergence de deux vies disjointes dans le delta de l'indivisible, la source a tari pour toujours, tous les fleuves sont morts. La nuit avance, ma vie refuse. Sous mes yeux opaques, la tyrannie des heures langoureusement bascule et se renverse dans la nuit. À l'instant où je soulève, mon verre trouble et trinque à la sagesse amère de l'alcool. Looking down the river Marne, the morning is awash with currents and countercurrents. As I look down the river Marne, which flows from some central source into this late January day, my eyes reach down into the depths of winter, behind the snow, beyond the ice, for the driving force which has the pigeons flitting and frolicking in the blush of dawn around the bridge where I stand a spectator. Vue panoramique sur la Marne. Dernier jour de janvier, des courants et contre-courants menacent d'engloutir la matinée. Je promène mon regard sur la Marne à la recherche de sa source cachée. Mes yeux s'aventurent dans les substrats de l'hiver, à travers la neige, par-delà la glace, jusqu'à la force centrifuge grâce à laquelle les pigeons, dans l'aurore qui rougit, virevoltent et voltigent autour de ce pont où soudain se dresse ma silhouette solitaire. Freezing point. It must be a new ice age, I mutter to myself, walking home in the dark. Lips too numb to speak, trees standing on end, everything frozen but my saliva. January moon, degree zero. Degré zéro. La période glaciaire est de retour, me dis-je tout bas, en rentrant à pied chez moi, les lèvres trop engourdies pour parler, des rangées d'arbres hérissées dans la nuit. Seule ma salive n'est pas gelée. Lune de janvier, degré zéro. Un poème en prose qui n'a pas été publié et sur le thème de l'hiver. Suite IEMAL. 1. Monde sans voix, au cœur de l'hiver, pas subreptice dans la neige, la parole comme suspendue en plein vol, paysage éthéré où les arbres se dressent comme des nerfs électrisés. Je marche sur les lacs gelés et le monde se dérobe sous mes pieds. Derrière les barreaux de sa cage thoracique, le cœur se sait en sursis. 2. Vent sibérien, univers squelettique, que la nature est discontinue. Au moment même où je m'allonge sur un lit d'édredon, à deux pas d'ici, dehors dans la nuit infréquentable, l'étang continue de geler. Les tessons du froid s'insinuent entre les plumes des cygnes et leur habitat se rétrécit jusqu'à n'être plus qu'une lame de glace suspendue au-dessus du néant. 3. Froid lunaire. Le ciel se polarise. Au fur et à mesure que la neige tombe, le réel s'éloigne. Le chaînon de la vie se fissurant imperceptiblement,
L'ombre de la mort se projette sur tout ce qui respire. Bégaiement de la poésie. 4. En plein milieu du trottoir, un corbeau gît, fauché par le froid. Sous le regard aveugle des passants, des flocons de neige sans nombre s'entassent sur ses ailes funèbres et l'alchimie de la nuit s'épaissit. Une envie soudaine et irrépressible me traverse de le prendre dans mes bras, le ramener chez moi et l'enterrer au fond de mon lit. Je vais maintenant lire quelques poèmes en prose qui sont inédits, que j'ai écrits en français. Être de passage par excellence, le poète tourbillonne dans le flou artistique du réel. Happé par l'inachevé, ne sachant sur quel pied danser dans un monde en mutation permanente, il vend son âme aux mots. Du magma de signes sur le papier, véritable chaos fondateur, le poème s'affranchit peu à peu pour devenir fulgurance et rhapsodie, avant de s'engloutir dans ses propres limbes en dévorant tout ce qui l'entoure à la manière d'un trou noir. L'énigme de sa genèse est double. La poésie, c'est une transfiguration de l'invisible. Il a beau essayer de tenir sa langue, les mots lui sortent par tous les pores de la peau. Ses déplacements sur la croûte terrestre relèvent davantage d'une calligraphie aux traits déliés que des spasmes de la motricité perceptibles chez tout un chacun. Dans les sillons à peine visibles de ses pas, des soupirs hiératiques s'élèvent dans l'air transi, l'écho d'une liturgie sans nom. Même son squelette aux strates calciques lui est d'aucun secours dans sa dégringolade tout le long des cercles concentriques de son nom. Les folles hirondelles qui batifolent dans l'illimité, loin du regard amétrope des hommes, lacèrent l'horizon de leurs minuscules ailes sombres. S'engouffrant dans la brèche ainsi ouverte, le soleil torpille la ville endormie. Naissance de la poésie. Scribe ineffable des intervalles qui séparent les mots les uns des autres, la main du poète serpente secrètement entre les vivants. L'acte d'écrire qui puise sa magie dans une transe des synapses s'apparente à bien des égards à un rituel d'exorcisme. La page blanche où l'être s'étend à perte d'haleine, un linceul pour mieux se taire. Face à l'exiguïté du destin, c'est du bout des ongles que le poète arrache les bribes d'une exégèse au clair-obscur de l'être, avant de tirer sa révérence et s'engloutir dans l'informe. Banni du corps social pour sédition lexicale, le poète masque son moi réel sous la nomenclature du néant. Danseur faux dans la nuit cérémoniale, il n'est pas de ceux qui se laissent dompter par le feu et gardent intact le souvenir de sa quasi-immolation jadis dans les rayons gamins du jour. Divaguant la nuit au gré de sa plume, ses mots jaillissent d'une mansarde aux dimensions abstraites. Cette averse d'étincelles sur la feuille vierge et sa parade nuptiale adressée à l'éternel féminin du fond de sa cage spermatique. Là d'être amoureux, là de ne plus l'être, il marche d'un pied toujours plus solitaire, mais une passante peut le déstabiliser à tout moment, le rivant littéralement sur place.
mais le temps passe comme les filles. Et au fil des jours qui s'effilochent, leurs silhouettes enivrantes se succèdent à une vitesse toujours accrue, et ils s'arrêtent de moins en moins souvent devant ces beautés aux pupilles embuées. Je vais finir avec quelques aphorismes. J'écris aussi des aphorismes. J'ai un livre qui est quasiment prêt, mais je vais avoir du mal à faire éditer, puisque c'est pas un genre qui est très prisé par les temps qui courent. Le soupir est le poumon du poème. L'homme est aveugle, seule l'encre voit. Cycle clandestin de la pensée, l'écriture aussi évacue ses menstrues. Au bout d'une vie peu potable, le néant désaltère. Dans les profondeurs séditieuses du poème règne un ordre austère. La foi, cette anesthésie locale de l'âme. C'est dans le flou artistique que les contours du poète se précisent. Les trous noirs sont les stigmates de Dieu le Père. Le poète est une ombre figée entre deux aurores, celle de la naissance et celle de la mort. Puisqu'il y en a un pour les guerriers, pourquoi n'y aurait-il pas un repos du déserteur? Figure tutélaire de l'excès en tout genre, nombreux sont les poètes qui ont lu jusqu'à la dalle funéraire en pente. Les mots ne font que nous effleurer. Nous sommes moins des êtres de langage que les migrants du silence. L'ennemi juré du poète à la triste figure, le moulin à parole. J'avais choisi du Lens, mais je ne vais pas me priver de le lire parce que j'aime beaucoup, et voilà. Et puis on s'est dit que ce hasard avait aussi peut-être sa signification. On va vous laisser en décider, hein, bien sûr. Mais dans ce que tu as lu, à un moment donné, il y avait cette phrase tous mes fleurs sont morts, c'est ça. Et donc, en fait, on s'était donné la règle avec l'idée de lire un poème, et moi, je vais lire un petit poème, et un poème qui répond un peu à ton poème, dans mon esprit, en fait. Donc, c'est le poème que tu as lu qui s'appelait « Vue panoramique sur la Marne ». D'ailleurs, c'est marrant, parce que quand on a choisi un poème comme ça, la manière dont tu le disais, tu vois, j'ai l'impression de découvrir quelque chose d'autre par ta voix. Et aussi, peut-être tout le monde a ressenti ce rapport entre, la présence un peu solitaire du corps et le paysage, ce qui se passe autour, enfin, concernant presque dans chacun de tes poèmes avec une grande puissance. Et là, On retrouve dans tes poèmes en France. C'est pour ça que tu es concentré.
En tous les cas, ce mot qui termine ma silhouette solitaire, j'ai entendu avec une grande force, un peu comme une sorte de géométrique, ou un migrant du silence, comme tu viens de dire. Dernier jour de janvier, des courants et contre-courants menacent d'engloutir la matinée. Je promène mon regard sur la Marne, à la recherche de sa source cachée. Les yeux s'aventurent dans les substrats de l'hiver, à travers la neige, par-delà la glace, jusqu'à la force centrifuge, grâce à laquelle les pigeons dans le roc rougissent, virevoltent et voltigent. Autour de ce pont où soudain se dresse ma silhouette solitaire. Je trouve ce poème vraiment merveilleux. C'est avec cette solitude, ce côté un peu glacé, puis quand même ces pigeons, puis l'aurore. Bon. Et donc, voilà. Je vais lire un poème. Bon, je crois que c'est comme toujours en poésie, il n'y a pas de. Il n'y a pas tellement de, comment dire, de rationalité. C'est un poème qui m'a semblé répondre à celui-là, bien qu'il soit très différent. Et en fait, il parle de la Loire. Et il parle de la mort de mon père. Et je ne sais pas, c'est comme si les deux événements, celui de voir la Loire et celui d'accepter sa mort, avaient été de toute façon... la même chose, et quand tu parles des recherches les sources de la Marne, je sais pas si... il y a un peu plus que simplement la curiosité géographique. On ne sait pas trop quelle est cette curiosité. Mais c'est impossible, par définition. Oui, oui, mais enfin bon. Donc c'est un texte qu'ils appellent Entrée. Cour large, échevelée, et cette Loire au banc jaune que nous vîmes au plus bas en créant la diapranche dans la grisaille de terre plate. Le silence s'établit dans la bruine, par les murs de tuffeau, par des grappes sur les haies, par d'insolites lumières de cosmos. Et là, sur les sables, qui assourdissent et reflètent les passages de lumière, la Loire ne fut autre chose taciturne, incontestable, que motifs et heures, lents, inaperçus de notre présence, et le reflet du passage. Et nos larmes à l'inconnu, elle le fut Loire, larmes à l'inconnu et leur repos. Voilà, je laisse la lourde de charge. Donc, je vais vous lire deux poèmes de Roger. C'est un exercice que je connais peu, en fait, de lire en public le poème de quelqu'un d'autre, surtout quand il est à côté de moi. Je me prête volontiers à l'exercice. Étrange compagnie. Étrange compagnie de ce qui se fait tout seul, sort de la nuit, de ce qui se montre sans la peine d'éclairer les paroles désertées. La lente irruption, la lumière élargie, le passage immobile du temps. Les longs chemins ouverts, pâles, eux non plus ne veulent rien, préserve la mort dans le brouillon des pénombres de la campagne, les bruits d'eau, le silence. De cette faillite, au travers d'une phrase comme donnée, murmure l'invention d'anciennes traces, de talus, et le vent seul aux membres d'inhumaine grandeur. Fantastique, ça. J'avais prévu de lire un autre poème sur le thème de la nuit, mais je ne peux pas résister au poème qui est en face de celui que je viens de lire, et qui fait écho au mien que tu as lu. Saône. Âpre lambeau des brouillards
que touche en 10 éclats sur le fleuve d'oiseaux, le soleil. Un peu du soleil et les vies déroutées entre les maisons. J'ai un jour ce devoir, à force de l'espace, vivante et dénaturée, tenir d'une voix ferme la peur, dire « Voilà les ponts, ouvriers incessants. » Au hasard des mots, sans cesse plus de puissance, qu'à leur compte se dégage, sans le vent, quand elle danse, la lumière chose, fuyante, l'angle nombreux des appels gris du temps, la très belle de ton regard. Est-ce que je peux lire donc, le deuxième que j'avais choisi de toi, parce que je sens qu'il vient un peu... écoutez, franchement, s'il y a des échos, c'est pas du tout très très concerté. Hein, ça se fait un peu... C'est un peu le fait du... Bien, je sais pas. La correspondance. Oui. Donc c'est un poème qui s'appelle L'entrebâillement, et là c'est pareil, c'est... J'aime beaucoup cette vision de la, du matin dans la vie. L'aube se lève sur la ville, des immeubles naissent au monde, une rivière commence à couler, débridant des hommes, des masses, des machines, dans les profondeurs de la ville, la syntaxe des saints peut surgir. Un soleil pesant pendant l'air, la brume ne pourra, ne voudra se lever, chant après chant, chant après chant, l'oreille écoute et ne perçoit rien. Mais la gravité vacille tout à coup quand un corbeau insouciant déchire l'oblis. En un clin d'œil, la pupille se rétracte d'une ouverture à demi aperçue qui aveugle la rétine. Dans son orbite, le globe oculaire gravite autour du crâne. Merci de votre attention. Merci.